بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 13 om sobok. 13 om sobok. Kinnawa. Kinnawa. E kinnawa wa. E kinnawa wa. Ze hono lofzo. Ze hono lofzo. Foribar cóñt. Foribar cóñt. Zodi. Zodi. Hono hórofot. Hono hórofot. Uforor abas. Uforor abas. Asé fán lagile. Asé fán lagile. Hórof íbar baade. Hórof íbar baade. Kinnawa diyóre. Kinnawa diyóre. Afor ifor zibá lager. Afor ifor zibá lager. Íba diba. Íba diba. Ar. Ar. Ze hono lofzot. Ze hono lofzot. Wa sakinor baador hórof. Wa sakinor baador hórof. Sakin óibo. Sakin óibo. Íyot. Íyot. Wa no di. Wa no di. Kinnawa diya foribo. Kinnawa diya foribo. Lofzo íba. Lofzo íba. Milai fora forede óileyo. Milai fora forede óileyo. Íyot. Íyot. Kinnawa. Kinnawa. Borabor. Borabor. Tákibo. Tákibo. E duni zaga baade. E duni zaga baade. Oinno ze hono zagat. Oinno ze hono zagat. Wa lekibo. Wa lekibo. Kinnawar den dhákottu. Kinnawar den dhákottu. Hono oktot. Hono oktot. Ufor diya no zaibo. Ufor diya no zaibo. Lekó ar hezo zurai foro. Lekó ar hezo zurai foro. Só tóile ela, lekó ar hezo zurai foro hoódde re. Só. Zeilla niki uggúa. Uggúa hoiyé dé re. Ga zibá asé, íbar mazé kiyór abas aiccé fán laiggé? Uforor abas aiccé fán laiggé dé tólla. Tóile ére kinnawa diyé íbar mazé. Kinnawa den dhákor hórof óiye honnúa? Ga. Ga mazé ufor diyé né? No dé. Zeilla niki a ufor ga ug. Foro na, a ufor ga? Ug. Ga kinnawa hár bái afor gua. Gua. Uggúa. Fallúa. Fa afor la fal. La kinnawa afor lua. Fallúa. Gassúa. Ga afor sa gas. Sa kinnawa théla.